Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 5 mit dem guten Mano. Mano, hi. Alias Mandu. Mandu. Wir sind beide Mandu. Ich hab Fieber. Mandu, ich hab Fieber. Wer Folge verpasst hat, schaut unbedingt Green Hell. So, okay, die Streck is schon mal ganz gut für mich. Nicht. Bist du auf Highspeed? Ja, ja, voll. Nein, ich hab Beschleunigung. Ja, ja, ja. Oh Gott. Oh Gott. Ja. Hui. Wie viel können Sie driften? Mandu? Ja. Ja. Hast du einen Heckler? Seckler. Ei, ei, ui, ui, ui. Ei, ei. Ui, ui, ui. Oh je, oh je, oh, da gehst du quer. Jawohl, da geht die Zeit. Na, ist das schön. Oh, oh, oh. Ach, die Langzungenkurven, die kosten immer so viel Zeit. Ja, ja, ja. Und durchstiefeln. Ja, das werd ich tun. Ich schau hinter dem Mando, du steckst noch. Ja, ich hab da leichte Problemchen. Aber mir geht's. Ja, ja, bei mir auch. Ja, okay, nice. Alles gut. Läuft's sonst so, Mando? Ja, alles ist perfekt. Es ist nur sehr anstrengend grad. Holla! Er hat Leitplanken mitgenommen. A Kurven is a Tod. Oh, ja, ich glaub, ich hab die ganze mitgenommen. Die ganze Kurven? Ganz Leitplanken. Fang ihn an. Gefangen. Oh, ich hoff, dass er nicht ausbricht, weil fangen tu ich den nimmer. Wow! Vollgas! Wuhuhuhu! Hast du schon wieder Spaß? Schatz. Yeah! 360! Irgendwie ist da einer Letzter und freut sich. Das gibt's auch selten. Ich hab den Spaß meines Lebens. Ich hab das Auto so wirklich getestet. Dann hab ich mir gedacht, ach du Scheiße, was wird das? Scheiß die Wand an, rein damit. Oh je, ich werd Vollgas auf dem Gas steppen, 280 bricht er mir raus. Was? Ohne dass ich lenk. Ich kann über 300 fahren ohne Probleme. Ohne dass ich Alter Scholli, was hast du da mit dem Auto? Bricht er mir aus, aber Vollgas. Jetzt bemerken, ich bin im Ziel. Ja. Bei mir hat man gerade in der Szene gesehen, wie die zwei Autos so grad Vierer fahren vor dir und dann kommt der Manuel so schräg vorbei. Kann ich das bitte nochmal in Slow-Mo? Das war jetzt geil. Wheelspin. Ja, jetzt verreckt er. Ich krieg einen Microsoft Teams Anruf, Hupe. Na, super. Anruf, Hupe. Ja. Ah, da freu ich mich. Ja, da freu ich mich anders, du. Ah, das Auto ist zum Scheißen. Also wirklich top. Ja. Ah, jawohl. Ich bin grad am Überlegen, ob ich jetzt nicht mit Absicht ein wenig bei dir hin bleib, dass es irgendwie das Auto funktioniert. Aber dann gewinnen wir die Serie nicht, das war nix. Ja, ja, das wird schon. Mann, du, ich komm gleich. Ah, ich schreib mir einen Brief, wenn du da bist. Hui, oh, oh Gott, oh Gott. Boah. Ja, einen Kontrollpunkt verpasst. Ja. Ich komm jetzt nicht hinter. Ja, hol du wieder ein wenig auf, da, gell? Ja, ja, das kann man. Oh, leck! Da tun sie sich. Der Punkt ist schon wieder eine Meile über der Straße. Oh je. Kannst du da bitte gleich aus dem Weg gehen, danke. Oh je. Hui. Ich muss den Checkpoint nochmal holen. Mann, du, ich komm jetzt. Ich kann mich net konzentrieren. Ich konzentrier dich halt jetzt. Oi, oi, oi. Ah, Scheiße. Ich komm da net mal mehr viere. Jo, jetzt tu dich net an. Oh, lecker, lecker. Ah, ja, so meine Problemchen. Ui, ui, ui. Ach Gott, Alter. Ja, Checkpoint noch gekriegt, aber Kurven net. So, ich muss jetzt eistiefeln, jetzt gibt's mal ein wenig Tacheles. Ja, ja. Na komm, na komm, na komm, na komm, na komm, na komm, na komm. Oh Gott, ich weiß gar net, wie ich das Auto kontrollieren soll. Bei 230 drift ich, wie wenn's nix war. Besonders die Kurven werden aber mehr. Ja, ja, das macht's mir grad leicht. Ja, find ich gut. Zum Driften. Hui! Scheiße, da is jetzt dann das Ziel. Fix. Fix Letten Jula, Lula. Fahr mal hinaus. Ja, fahr mal hinaus. Also mir macht der mei Spaß. Ich hab jetzt kein Problem. Du kannst da absichtlich zurückfallen zu mir, dann siehst du, wie ich fahr. Checkpoint verpasst. Mann, du! Ich komm von der Seite. Ich wart jetzt auf die. Ja, vielleicht kann ich dir was präsentieren. Ich komme. Hoi. Ja, ja. Hui. Oh. Mann, du? Ja, ich komm schon. Was machst du? Hoi. Ich fahr jetzt nur gradaus. Ja? Also bis einmal lenken. Wie der Arschwagel. Wie der Arschwagel. So. Ah. Ausnahmsweise gibt's Rennen 3. Wie ein Kuhschwarf. Links, rechts. Das Schlimme is das, ab 300 gradaus, ich tu keinen Zucker, der bricht aus. Unglaublich. Der hat so viel Leistung hinten auf der Hinterachs. So die Hälfte auch net. Wheelspin. 100.000. Nehmen wir mit. Das Auto schon lang wieder herin. 40.000, mein ich, hat der gekostet. Ich weiß gar net. Mei, schau, ich weiß noch net, ob wir den gleichen haben. Auf alle Fälle is er die eigentlich net wert. Ja, was du da fährst, das wundert mich net. Warum denn? Das is voll die Hälfte. Wir fahren sogar das gleiche Auto. 40.000 hat das gekostet, weiß ich noch. Sag mal den Unterschied. Ja. Okay, Mando. Tschüss. Ja, es war mir eine Freude, mit Ihnen gearbeitet zu haben. Ich komm gleich. Ja, das sagt er seit drei Runden. Aus. Ja, gut, jetzt is Snow auch noch. Wieso der da bitte net ausbrechen? Oh Gott, oh Gott. So, der letzte. Lecker, lecker, lecker. Oh. Mann, du, ich bin auf der Straße. Oh, leck. Nass macht bei wirklich was aus. Ah ja. Bei mir rutscht er jetzt beim Abbremsen, wenn ich sauber einsteig. Ja, ja. Was für Abbremsen? Das kann ich mir sparen. Ach so. So, geschmeidig da um die Kurve nochmal und wieder einstiefeln. Ah, dran, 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 dran. Komm. Ah, net ausbrechen. Geh mal quer, siehst du mehr? Ich bin noch nie grad gefahren. Hui, Wiese. Oh nein, das war zu viel. Zu viel des Guten. Oh Gott. Ja. Nein, net da noch überholen. Ah. Oh, leck, oh, leck. Oh, da geht ja gar nix mehr. Oh, leck. Checkpointy. Checkpointy, hab ich noch gekriegt. Oh, so viele enge Kurven, die sind so greislig zum Fahren mit einem schnellen Auto. Das, ja. Ja, ja. Du mir. Mann, du? Ja. Bin über die Brücke gefallen. Wann du? Ja. Das is scheiße. Oh Mann! Mann, du, bin da. Ja, hallo. Scheiße, das schaff ich net. Frag mich emol. Oi! Na, Mann, ich hab's verkackt. Ja, scheiß die Wand an. Ach, scheiße. Was futschelst denn du da so umeinander? Kann net anders. Der Mandu. Ja, es hilft doch net. Das is der Rutschel-Mandu. Hui, oh Gott. Mein Gott. Ich kann nimmer. Ich kann nimmer. Ich muss jetzt so stehen bleiben, weil ich bin fertig. Ich bin fertig mit der Welt. Es hat net hingehört. Ich bin grad neben der Bruck gefahren. Ja. Ich bin nur noch mit einem Vorderreifen auf der Bruck gewesen. Ja. Ich bin aber dann wieder in der Luft gehängt und bin draufgefahren auf die Bruck. Kinder, bitte nicht nachmachen. Der Mandu is am Ziel. Tja, das is scheiße gelaufen jetzt, Mandu. Ende. Is scheiße gelaufen, wir haben verloren. Aber wir haben an Glücklichkeit gewonnen. Kinder! Ja, den größten Spaß meines Lebens. Das war's. Is mir scheißwurscht, ob wir Auto kriegen oder nicht. Das war's mit der Fail-Folge. Und die Forza. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski. Ich kann nimmer.